Bonzour e byenveni isi State House. San tarde, mon pou envit Prezidan Larepiblik pour adres lanasyon. Les mwan premyerman dir zot tou bonzour. E mon ti ava kontan envit zot bann zournalis e osi lepep Seselwa pour nou premyerman an silans kot nou ete, pour nou mazin Dorothy, Yakim ek Yacinthe, trwa nou sitwayen ki'n perdi zot lavi pandan sa lannwit. Annou met zot dan lanmen Leternel, dan lanmen Bondye Toupwisan, e annou osi mazin tou manm zot fanmir dan sa moman. Premyerman, mon anvi dir avek pep Seselwa ki konman en nasyon krwayan, nou bezwen remersye Bondye pour lafason ki in protez nou pandan sa lannwit. Malgre kalamite in tap nou pei, nou'n war lanmen Bondye. Nou'n war lanmen sa Bondye ki nou tou, nenport ki lafwa ki nou annan, ki nou krwar ladan, nenport ki lafwa ki nou pratike, nou'n war son lanmen pe protez nou. Premyerman, letan nou pe regard bann kalamite ki'n arive dan nor, dan Nor Mahé espesyalman, Bel Ombre, Glacis e Beau Vallon, e osi dan enn de bann lezot landrwa, me en pe pli izole, nou'n war ki mannyer nou ti kapab pas dan pli gran dega e nou ti'n kapab perdi plis lavi. Dezyenmman, letan nou regard sa kalamite kot kat container eksplozif in eksploze, e letan nou regard sa domaz ki'n arive dan Providence, dan rezyon Cascade e dan rezyon Cerf Island osi, mon anvi zis dir en sel keksoz. Si se ti pa Bondye Toupwisan ki ti a pe protez nou, lekel ki ti a pe protez nou? Si sa kalamite ti'n ariv pandan lazournen, kot Providence ti ranpli avek dimoun, kot nou lekol Cascade ek tou nou bann lekol post-segonder lo Providence Industrial Estate, ti annan tou nou bann zanfan, ti pou annan bokou lanmor. E bann video ki nou'n ganny sans war, o moman ki sa leksplozyon ti arive, i vreman efreyan. E alor, konman en nasyon krwayan, nou premyerman, ankor enn fwa, dir avek Bondye Toupwisan, mersi bokou. E nou kontinyen met nou pei e met tou nou nasyon, tou nou pep anba proteksyon Bondye. E nou demann li a sa moman kot lapli pe menase pour rekonmans tonbe, nou remet nou anba son proteksyon pour ki nou pep i ava an sekirite. Depi boner yer, mon'n swiv tou sa ki'n arive. Depi letan nou'n konmans ganny bann sitiasyon trakasan Bel Ombre vizavi Corsaire, letan nou'n war bann sitiasyon Glacis e Beau Vallon, nou tou nou'n swiv. E nou tou nou'n war ki pou dir keksoz ti vreman serye. E ofiramezir ki lannwit in ale, bann diferan lazans in pran zot responsabilite o serye. E tou sa bann diferan lazans, zot in mobilize. E taler mon ava pas lo lalis bann lazans ki mon ti ava voudre remersye zot pour lafason ki zot in fer zot travay. Me malerezman, anmezir ki lannwit in ale, nou'n konmans anmenmtan osi viv dan serten lenkyetid. Letan dan Bel Ombre, dan sant Bel Ombre, nou ti aprann ki pou dir i annan trwa dimoun ki ti'n perdi. E sa ti Yacinthe avek son msye e avek en zanfan. Nou leker ti konmans bat en pe pli for. Nou'n rode. Tou bann dimoun in rode. E apre sa, byensir, nou'n soulaze letan nou'n aprann ki de parmi sa trwa dimoun in ganny trouve. E sete zis Yacinthe ki ti ankor perdi. Me nou leker in vreman trouble ankor letan nou'n aprann ki lakaz Dorothy, Dorothy Lafortune, anler Lignol, in annan en glisman teren e en gro ros in kraz son lakaz e dan sa lakaz ti annan kat dimoun, ti annan Dorothy, ti annan son fiy avek son pti zanfan, son fiy Maritza, e apre sa, en lot son garson, 12 an, Yakim. Ankor enn fwa, mon vreman anvi dir ki tou bann dimoun in donn tou. Zot in rode menm. E letan zot in war Maritza avek son pti zanfan, deswit servis lanbilans in anmenn zot lopital e zot in ganny swen neseser. E aprezan, lenkyetid sete oli Dorothy avek Yakim. E tou leker in kase, tou bann dimoun ki ti la pe rod sa de dimoun, leker in vreman kase letan zot in ariv kot Dorothy ek Yakim, me malerezman zot in rann zot dernyen souf. Me lannwit in kontinyen e nou'n sey fer en fason pour nou antreprann sak sitiasyon katastrof ki anler Mount Simpson, ki i pli lwen, parey mon'n dir, vizavi Corsaire, kot bann flats ti'n ranpli, ki i pre kot Msye Willy Lib, ki ankor enn fwa sa larivyer ti'n tro bokou. Nou ti still kontinyen e bann diferan lazans ti donn tou. Me selman sok pour nou ti vin lo granmaten, letan nou tou nou ti soke pour antann en gro leksplozyon. E sa leksplozyon ki nou'n antann e bann temwen ki mon'n koz avek, par egzanp, Komisyoner Lapolis ki ti anler Lignol kot lakaz Dorothy, ti antann sa leksplozyon. Dimoun Bel Ombre in antann sa leksplozyon. E tou dimoun ti krwar loraz. Me sete zis apre ki deswit, letan mon ti ganny enformen ki sete pa loraz, me sete tou bann leksplozif ki ganny garde kot CCCL, ki ganny servi pour tir lamin, se sa bann leksplozif ki ti'n kase, ki ti'n eksploze, sorry. E a sa moman, ankor enn fwa, bann diferan lazans ti sanz direksyon. pour zot al Petit Paris. E la sa ki zot ti rankontre ti sok zot. Parski ti'n parey en landrwa kot ti'n pas en lager. Parski tou sa bann batiman, premyerman, ti'n, letan anmezir ki ou ariv Petit Paris, e mon konnen ki pou dir pep Seselwa, e atraver zot bann medya, ki mon dir zot mersi pour fer dimoun ganny sa bann zimaz. Anmezir ti pe aprose, nou ti war gravite. Sa bus stop vizavi CCCL ti nepli sa bus shelter. Sa nouvo batiman obor li ti'n aplat. Deryer kot rezidans en lakonpannyen konstriksyon, bann dimoun ti'n ganny en kantite dimal, e bann zabitan zot menm ki reste en pe pre, zot ti'n soke, e vit dan zot lakaz ti'n kraze, sliding doors ti pe sorti par, ti'n sorti e tou, e menm annan serten lakaz ki'n ganny gran domaz. Alors, tou nou latansyon ti al laba, e mwan menm mwan, mon ti vreman soke dan sa granmaten, letan mon ti ariv laba. Mon pa ti oule krwar sa ki mon ti pe war. E byensir, parey nou konnen, bann lapolis, lapolis avek militer prensipalman, a sa moman, ti pran kontrol sa landrwa, e tou keksoz ti kapab ganny mete anba kontrol, e servis lanbilans, nou bann paramedics in travay vreman en kantite, e zot in kapab anmenn bann dimoun swa lopital Victoria kot pour casualty, oubyen English River, e menm i annan anviron 12 dimoun ki'n al Anse Royale, lopital Anse Royale. E mwan mon'n ganny sans, letan mon'n sorti anler Providence, letan keksoz laba in an ord, in anba kontrol, mon'n pas casualty, e sete vreman tousan pour war tou sa bann dimoun avek bann diferan blesir. Me la mon anvi deswit dir avek bann dimoun, mon admir zot kouraz anmezir ki zot in resevwar tretman. Me mon bezwen felisit Dokter Louange avek son lekip ki'n vreman manage sa sitiasyon dan en fason ekstraordiner. Kot casualty, mon'n war zis bann travayer lasante ki pe donn tou. Bann travayer lasante ki pe tay isi, pe tay laba, pe fer sir ki tou dimoun i ganny sa swen neseser e gradyelman zot in kapab, parey nou dir an Kreol, degaz lasasen. E bokou bann dimoun in kapab al se zot. E sete la osi tou ki mon ti ganny sans pour mwan rankontre Maritza, garson, fiy Dorothy, avek son pti zanfan, e osi avek son frer, ki byensir zot in fek perdi zot manman, e Maritza son garson. Alor zot ti dan en sitiasyon detres. Me selman mon ti osi kontan war ki mannyer bann diferan zanmi e manm lafanmir ti'n rasanble pour montre sa solidarite. E la mon anvi osi dir ki mannyer bann travayer Red Cross, e mon anvi felisit zot pour lafason ki zot in mobilize pour zot nobou osi aport sa sipor avek bann dimoun. Letan mon'n sorti casualty, mon'n desann klinik Larivyer Anglez, e laba ankor enn fwa mon'n ganny sans rankontre prensipalman bann travayer Endyen ki ti'n ganny blese, e mon'n ganny sans pour mon partaz en parol e donn zot en lankourazman. E an menm tan osi, sa ki mon ti war klinik Larivyer Anglez, sete nou bann dimoun, nou bann dimoun dan bann profesyonnel medikal ki ti pe donn tou. E anba gidans Sister Newell, tou keksoz ti'n byen organize, tou keksoz ti'n byen mobilize, e tou dimoun apre en pti letan ti'n kapab retourn kot zot. Donk letan mon'n sorti casualty English River, mon'n pran larout pour mwan al Bel Ombre. E premye landrwa ki mon'n arete ansanm, e la mon ti zwenn avek Onorab Sandy Arissol, e la mon anvi an menm tan osi dir ki mon'n vreman apresye ki mannyer tou le trwa MNA pour sa trwa distrik, Onorab Arissol, Onorab John Hoareau e Onorab Regina Esparon, zot tou zot in la pandan lannwit pour zot swiv ki mannyer bann keksoz pe deroule. E alors, Bel Ombre, letan mon'n zwenn avek Onorab Arissol, nou'n vizit landrwa kot lakaz Dorothy in kraze, e nou'n vreman soke. Mon'n vreman soke akoz mon konn sa landrwa tre byen. E apre sa, nou'n pran larout pour nou desann ver Bel Ombre li menm, Mount Simpson, e ale. E ziska ki letan mon ti laba Bel Ombre, se la ki mon ti ganny sa move nouvel ki zot in war Hyacinthe, me malerezman i ti'n perdi son lavi e zot in war li anba en pon. E donk mon ti mont anler kot zot ti'n war lekor, e la mon'n ganny sans pour mon rankontre lafanmir, pour mon eksprim mon kondoleans avek zot, e an menm tan osi nou solidarite. Me letan mon'n Bel Ombre, mon'n osi ansanm avek SIA e Land Transport, mon'n ganny sans pour mwan deza konmans regarde ki mannyer nou rod bann solisyon. E solisyon lo desarz larivyer, solisyon lo leta bann larivyer, e la apremidi i annan bann enzenyer ki pe monte pour zot kapab deza konmans regarde ki kalite plan zot pou fer pour ki bann larivyer i ava, zot desarz i ava bokou pli larz, pour ki alors volim delo i ava kapab al bokou pli vit. A ler aktyel, gouvernman lokal in fini fer, in fini anrezistre tou bann dimoun ki'n ganny afekte dan le nor. I annan 66 ka ki'n ganny anrezistre, 66 ka kot dimoun in ganny afekte. E la, a ler aktyel, zot pe vizit Cascade, dan rezyon Cascade, la otour Providence, pour zot fer menm travay pour kapab note lekel, konbyen bann ka i annan. E la mon anvi vreman felisit gouvernman lokal. Tou bann ladministrater distrik, zot in solider avek kanmarad. Bel Ombre, par egzanp, bann ladministrater distrik sorti dan rezyon santral, nor, e en pti git pli devan, bor kote dan Mont Fleuri, zot tou zot in rasanble pour zot solider, pour zot ede pour fer sa travay. Donk, anba direksyon Minis Hoareau, byensir, e la mon not PS Perrine avek DG Romano Songor, sa trwa dimoun ki'n diriz sa loperasyon, mon vreman dir ki zot in fer li dan en fason profesyonnel, e letan zot ava fini fer bann assessment, parski i annan en lot assessment ki zot bezwen fer, e sa assessment se pour regarde egzakteman lo kote bann domaz ki'n arive e kwa ki dimoun in perdi, pour nou regarde ki mannyer gouvernman, ansanm ek tou Seselwa ki ti ava kontan fer en kontribisyon, nou ava kapab ed sa bann dimoun pour zot repran zot lavi. E sa menm assessment, parey mon pe dir, i ava ganny fer dan rezyon Providence, e apre sa nou ava regarde. Petet deswit la, mon ti ava kontan lans en lapel avek tou Seselwa. En kalamite in arive. Nou montre nou solidarite. Se sa ki nou fer konman Seselwa. Letan maler i arive dan lakour, vwazen i koste, zanmi i koste, menm etranze i koste. Akoz sa maler ki ariv kot ou, i kapab demen ariv kot mwan. Alors, mon envit tou Seselwa pour nou montre nou solidarite, pour nou vin devan e pour nou, dan nenport ki fason ki nou kapab ede, kwa ki finansyerman, swa atraver bann keksoz ki nou annan e ki petet nou pa pe servi, tou bann keksoz ki kapab permet nou ed en frer, ed en ser, ed en fanmir pour zot repran zot lavi. Silvouple, rantre an kontak avek Minister Gouvernman Lokal e zot ava kapab fer zot kontribisyon. Me les mwan, avan mon terminen, pour mon donn zot sa loportinite pour zot demann mwan okenn leklersisman. Mon ti ava kontan ozordi remersye tou bann dimoun ki'n montre zot devouman. Bann dimoun ki'n kit tou keksoz pour zot vin ed bann dimoun ki'n trouv zot dan maler. E la, mon anvi konmans avek lapolis li menm, Komisyoner Lapolis ki'n diriz en pe sa loperasyon. Komisyoner Lapolis avek Asistan Komisyoner Denous, sa de ki'n la, ki'n swiv tou bann keksoz e diriz bann zonm ek bann fanm ki anba zot kontrol. Mon anvi an menm tan osi mazin nou militer ki'n travay avek lapolis e ki'n fer sir ki bor kote Providence spesyalman, e avan sa, bor kote Bel Ombre, pour zot nobou rantre e donn zot sipor. Bann DAs, bann MNAs, bann dimoun dan DRMD ki'n kordin tou bann keksoz pour zot donn bann nimero telefonn pour dimoun kapab call, e bokou calls in rantre. Mon anvi osi remersye en group taxi drivers. Dan Bel Ombre, dan Nor, i annan en group taxi drivers ki'n vin devan pour zot ofer zot servis, pour zot dir, be nou la, nou la pour nou asiste dan nenport ki fason ki zot bezwen nou. E menm annan dimoun ki annan pick-up, ki zot osi tou, zot in vin devan. E sa kalite lespri, i sa lespri ki nou bezwen ankouraze. Donk, ozordi, i annan bokou bann lezot dimoun, mon'n deza mansyonn Red Cross, mon'n deza mansyonn staff medikal, e pandan lazournen nou pa konnen kwa ki pou arive. E mon konnen ki pou dir i annan bokou bann dimoun ki pe donn sa sipor moral osi, akoz lopital mon'n zwenn kot casualty, mon'n zwenn bann dimoun ki demoralize. Menm si zot napa gran, gran injury, me selman zot ankor dan en leta sok. E mon konnen ki pou dir i annan en group counsellors, e mon'n zwenn serten parmi zot ki pe antour sa bann dimoun pour donn zot, pour relev moral. Alors, mon osi anvi, parey mon'n dir osi o komansman, remersye zot konman medya. Mon'n kontan pour war medya lo sa gran maten, lo teren, pe rod bann lenformasyon pour zot kapab pas avek nou popilasyon. Mon'n zwenn zot Providence, mon'n zwenn zot Casualty, mon'n zwenn zot Bel Ombre, mon'n zwenn zot en pe partou. Alors, mon anvi dir zot osi tou mersi bokou. Donk, se pour sa rezon ki, avek tou sa ki'n arive, lo granmaten, mon ti konsilte ansanm avek Komisyoner Lapolis e avek Kolonel Atala, ki pe ansarz, ki pe head Lafors Defans, la ki Brigadye Rosette pa dan pei, pour nou tonm dakor ki nou ava deklar en state of emergency pour ozordi, pour ki nou ava kapab, tou bann diferan lazans, i ava kapab met keksoz anba kontrol, E nou espere, e demen i en konze piblik deza, ki konmsi sa osi tou i ava kontinyen ede pour nou kapab ganny en bon apersi lo egzakteman gravite sa ki nou pe fer fas. Me la, anmenmtan, mon bezwen dir, i annan en group kontrakter ki deza lo teren. E dan Bel Ombre, zot pe deza fer travay, e pour sa, ankor enn fwa, mon tir sapo avek zot. Donk, mon mazinen ki, anmezir ki nou koze, petet i ava annan bann lezot group dimoun ki nou ava mazinen, parski mon pa anvi oubliy personn. E alors, mon anvi dir avek tou Seselwa, tou zot zefor ki zot mete, tou sa ki zot fer, mersi bokou. E annou, dan sa moman kot nou'n ganny tape avek en tel kalamite, premye fwa i arive dan nou pei, kot nou trouv Providence konman en landrwa ki'n pas en lager, petet bann zimaz ki nou war lo televizyon, me ozordi i devan nou laport. E alor, Seselwa, annou kontinyen montre nou solidarite e annou donn zepol sa bann ki pli feb e sa bann ki dan plis bezwen. Mersi bokou. Mersi bokou, Msye Prezidan. E apre sa, la, nou ava ouver lasal avek nou bann zournalis. Mon ti a kontan demann bann zournalis pour an premye, nou konmans avek sakenn en kestyon. E apre sa, nou ava fer lezot round pour nou kontinyen avek nou press conference. An premye, mon donn laparol Clive Camille, Télé Sesel. Bonzour, Msye Prezidan. Bonzour tou dimoun ki dan lakour. E Msye Prezidan, parey ou'n dir, i annan en kalamite, de diferan kalite dezas ki'n arive within hours. Petet i annan bann dimoun osi ki zot lakaz pa pou fasil pour zot retourn dan sa lakaz la. Sirtou lo kote Petit Paris avek sa sok, lakaz i kapab grennen. Gouvernman li menm li, eski i annan okenn plan imedya la pour abrit bann dimoun, petet ki pa kapab reste dan zot lakaz an se moman, pour ozordi swar? Mersi bokou. OK, mersi bokou, Clive. I annan de keksoz ki pe arive. Premyerman, i annan bann manm lafanmir ki pe deza abrit serten sa bann dimoun. E sa i byen, parski ankor enn fwa, sa solidarite dan lafanmir i enportan. Me selman bann dimoun ki pou napa en landrwa reste, wi, gouvernman lokal pe fer bann assessment e nou pou abrit zot. Nou pou abrit zot lo en baz tanporer ziska ki nou ava kapab rezoud zot sitiasyon lo en baz permanan. Donk, wi, gouvernman pou rantre ladan, e se pour sa rezon osi tou ki mon'n fer sa lapel, pour mon demann dimoun ki pare pour zot vin donn en sipor, e petet i ava annan serten dimoun ki ava dir, be, OK, mwan mon annan en landrwa reste, mon annan en guest house, alors mon pare pour mon abrit en dimoun dan sa moman, oubyen mon pare pour mon pey pour en guest house pour en fanmir. So, sa solidarite i sa pwen ki mon kontinyen met lanfaz lo la. Michelle Murray, SBC. Bonzour, Prezidan. Mon kestyon i tourn otour sa leksplozyon Providence kot CCCL. Bann analiz zot in fer, kwa ki'n koz sa leksplozyon? Ou'n dir i annan kat container leksplozif ki'n eksploze, kwa ki'n fer ki sa kat container in eksploze? Eski ti deza en size konsern ki annan leksplozif lo sa landrwa? Ki zot bann analiz pe montre an term sa ki pe arive? Eski, mon'n war bann portre, zimaz ki ou a krwar sa landrwa in ganny raze konpletman, me eski ankor annan leksplozif dan sa landrwa? E bann lezot lakonpannyen ki annan leksplozif, ki bann aksyon ki zot pe pran dan imedya? OK, mersi bokou, Michelle. I en bon kestyon e, ofet, depi lo granmaten nou osi nou pe poz sa menm kestyon. E rezon ki nou poz sa kestyon, se parski sa bann leksplozif i bezwen en detonator, parey nou dir, i bezwen detonator eksplozif pour ki i eksploze. Alors, nou pe poz kestyon, eski bann detonators ti ansanm ek bann leksplozif? E ki se sa ki'n fer sa arive? Eski i kapab annan en lot melanz kemikal ki'n kapab arive avek sa gro lapli e tou? Sa se bann kestyon ki dan lenvestigasyon, byensir, pe ganny poze, e nou pou definitivman rod bann eksper pour vini pour sey vin donn en leksplikasyon. Me sa pwen ki ou'n mansyonnen konsernan si in deza annan konsern, wi, in annan gro konsern. E konsern i pa'n zis lo CCCL, konsern in osi lo UCPS. Ou ava rapel ki letan nou annan dife lo landfill, parski kot UCPS i gard son leksplozif, i lanmenm la pre avek landfill. E enn de fwa letan in annan dife, nou'n eksprim gran konsern. E gouvernman, mon ladministrasyon ti'n deza osi koz avek UCPS, par egzanp, pour ki kot kan larme Barbarons, nou kapab, away from tou bann keksoz, nou ti ava kapab fer en store apropriye pour nou bouze e pour nou al laba. Me malerezman, keksoz, ou konnen bann lakonpannyen, e la mon pou dir fran, tou le de lakonpannyen, UCPS avek CCCL, zot in en pe antete. Kot CCCL tou, in annan konsern. E bann konsern ki mannyer mon konpran, in date depi en kantite letan pase. Plizyer lannen, plis ki 10 an pase. E, ankor enn fwa, in annan en pe lantetman, in annan en pe aksyon ki petet pa'n ganny pran, e alors ozordi nou trouv nou dan sa sitiasyon. Me petet la mon ava donn zot en sok. CCCL in dir, erezman ki ti annan zis kat container. E sa i en kar lakantite eksplozif ki ordinerman zot annan. Zot consignment eksplozif ti pe rantre byento. E si en kar i fer sa kalite domaz, nou sey imazinen ki kantite domaz ti pou annan si tou consignment ti la. Me la, a ler aktyel, i annan en konsern e bann lotorite konsernen pe koz avek UCPS, akoz UCPS i osi dan son store annan bann leksplozif ki'n expire. E alors, nou pe fer bann neseser, e mwan, mon pou met lanfaz lo la. Mon pou met lanfaz lo la ki pou dir sa bann zour ki pe vini la, pou napa ni weekend, pou napa nanryen, ni konze piblik pou napa, ki pou dir nou trouv en lot plas pour nou met sa bann, pour nou stok sa bann leksplozif, e ki i osi annan en koze serye avek CCCL ki ozordi napa okenn leksplozif, pour regarde kote ki pou stok leksplozif. E nou bezwen senpleman stok sa bann leksplozif dan en fason apropriye. E se pa zis CCCL avek UCPS ki annan leksplozif. Militer tou i annan leksplozif. Me selman, nou fer sir ki i annan en proper audit ki ganny fer regilyerman. Alors, pandan sa bann zour ki pe vini, tou le de lakonpannyen prensipal ki enport leksplozif, zot pou ganny aprose pour nou fer sir ki sa ki'n arive lo granmaten ozordi, i pa zanmen repete ankor dan nou pei. Akoz la nou annan leksperyans e nou trouv soufrans ki dimoun i pas ladan. Nou pran kestyon Denise from Today. Msye Prezidan, bonzour e bonzour tou dimoun ki alekout. Bomaten letan nou lo teren, nou'n vwar bann katastrof ki vreman in sokan pour Sesel. E mon kestyon, ou'n reponn en bout ladan. Eski gouvernman prezan zot pou al up bann standar pour stokaz leksplozif Sesel? E nou war pour dir lapli pe still menasan, e bokou dimoun pe eksprim zot konsern ki pou arive. Eski petet nou pou annan sa, mon pa konnen si gouvernman pou come up en landrwa kot bann dimoun ki zot landrwa reste pour se moman nou pe konstate i an danze, eski zot pou ganny retire la, swa petet pou met zot dan en landrwa ki pli safe pour sekirite? OK. Mersi bokou, Denise. Bon, sa i osi enn bann size ki nou pe pran dan sa assessment konsernan kot bann dimoun pe reste la. E la mon kapab dir avek ou, par egzanp, Bobel, kot in annan en glisman teren e ki'n ariv pre avek en lakaz, depi yer swar i annan en fanmir ki'n sorti dan sa lakaz e erezman ki zot annan en lot fanmir, en lot manm lafanmir kot zot in kapab ale. I annan lenkyetid. Letan mon'n koz avek serten dimoun, zot pe dir, be, sa bann gro ros ki par deryer zot lakaz, ensidswit. So, si i annan okenn dimoun ki dan sa sitiasyon kot zot santi ki la avek sa kantite lapli ki'n tonbe, parey nou konnen, later rouz, later rouz i absorb bokou delo e i menm, i pran en pe letan pour li sek e nou konnen ki bann dega avek bann glisman ki kapab arive. Mon ti ava demann zot pour rantre an kontak avek zot DA oubyen zot MNA e nou ava regarde pour nou pran bann aksyon apropriye pour nou kapab ed zot. Parski nou pa anvi perdi en lavi ankor. E lapli, parey nou'n dir, in konmans ankor, e alors nou bezwen fer atansyon. E lo lot kote, lo bann standar, bann standar i deza la li. I sipoze la. Me selman, parfwa, parey dan tou lenstans, nou annan standar, me apre en pe letan, nou vin neglizan. E mesaz ki nou osi gannyen la, nou pa devret zanmen vin neglizan. E nou pou fer sir ki i annan sa bann odit, sa bann legzaminasyon, e menm pou regarde kote ki sa bann eksplozif pe ganny stored, parski en konparezon, si pe dir ki enn bann leksplikasyon pour sa leksplozyon, se ki i posib ki sa delo lapli in permet ki sa de kemikal ki dan sa bann leksplozif in kapab melanze, apre fer sa leksplozyon. Savedir i annan en problenm ki kot ou pe store i pa waterproof. Donk, sa dan li menm li i en konsern. So wi, nou pou met standar, e mwan mon pe al ensiste ki pou dir bann standar, e se pour sa rezon mon'n dir pou napa konze piblik, pou napa Sanmdi, pou napa Dimans, pour bann dimoun, me nou pe al fer bann legzaminasyon, e nou annan nou bann eksper isi lokal, nou ava regarde tou bann landrwa. Me selman la pour le moman, napa okenn leksplozif lo site CCCL, e parey in dekrir, i vreman en teren ki ou pa ti a dir ki ti annan tou sa bann lenstalasyon laba, akoz tou sa bann lenstalasyon in ganny detri. E mwan, mon vreman soke. Letan, par egzanp, mon regard lot kote CCCL, kot ti annan en batiman nef, brand new, ki pa ti ankor, ki mannyer mon konpran, ki ti ankor dan bann demars pour ganny occupancy. Be sa batiman nepli. I ater. So, i montre nou pwisans. E alor, si nou pe dekouver pwisans sa, nou bezwen fer en keksoz. Me en lot kestyon ankor ki, letan mon pe koz avek bann dimoun la, ki nou devret, ankor enn fwa, dir Bondye mersi. Se ti'n ariv en moman kot en avyon ti pe al apoze. E mazin ou ki pou dir, letan en avyon i pas dan sa bor la kot Providence, in desann vreman ba, akoz i lo son dernyen stretch. E sa ki bann eksper i dir, parski pa bliye, Ile Aux Cerfs, bann batiman lo Ile Aux Cerfs in ganny andomaze en pe parey bann batiman Providence. Petet zot ava kapab al pran en pti bato taler, mont en pti kou Ile Aux Cerfs pour zot regarde ki'n arive. Alors, ki sa shock wave ti pou fer avek sa avyon? Mon pa kontan. Mon pa ti ava kontan sey donn en larepons, me selman mon plito dir mersi ki sa pa'n arive. Nou pran kestyon zournalis Patrick Nation. Bonzour, Msye Prezidan. Msye Prezidan, ozordi ou'n deklar ozordi konman en leta dirzans, kot dimoun i sipoze reste se li, napa travay, eksepte bann lorganizasyon dirzans e bann dimoun ki ganny permisyon. Me selman, nou war en kantite dimoun pe sirkile lo semen, en ta transpor, menm i annan serten laboutik ki ouver. Ki ou annan pour dir lo la? Well, ou konnen, Patrick, petet enn ler se sa nou problenm avek nou Seselwa. Si en tsunami i tap Sesel, olye reste se nou, nou desann pour nou al regard tsunami. Enn ler ou a krwar nou pa realiz danze. E parfwa dimoun osi tou pa respekte en warning oubyen en direktiv, san realize ki pou dir letan ou pa respekte sa direktiv la, ou met keksoz, ou met lavi lezot dimoun an danze. Par egzanp, letan nou pe dir, ozordi nou'n soz ki pou dir napa okenn bis ki pe roule. Sa i tonm akoz gouvernman i kapab donn en direktiv SPTC pou dir pou napa okenn bis. Letan nou dir dimoun reste se li, sa i fer ki nou pe mazin an term, wi, napa nanryen pou fer avek Providence direkteman. Me annou, letan nou pe regard semen Beau Vallon, semen Beau Vallon in ganny afekte. Me si nou bezwen repar sa semen Beau Vallon, nou ti ava pli kontan repar sa semen Beau Vallon san ki i annan okenn transpor ki pe, eksepte bann transpor ki pe rann en servis esansyel. Konmsi mon anvi dir avek dimoun ki parfwa, silvouple, annou swiv sa konsiny ki nou donnen. Ouver laboutik. E ozordi nou pa kapab fer en pti sakrifis pour nou reste dan lakour, si i ariv en lot keksoz, si i ariv en lot danze. Alors, mon sel konsey se pour mwan dir avek, premyerman, bann boutikye, nou'n dir tou laboutik fermen, dimoun reste se zot. Alors, bann boutikye, obeir sa, silvouple. Pa bezwen ouver zot laboutik pour ki dimoun i kapab vini. E mon'n war, letan mon'n pase, pour dimoun vin aste lalkol prensipalman. E letan ou pou aste lalkol, apre demen, oubyen pli tar, si en lot danze i arive, ou pou trouve ki pou dir ou pa kapab sov sa dimoun, akoz sa dimoun, li menm li ki'n met son lekor dan en pozisyon difisil, e fardo i vin lo bann dimoun ki bezwen vin pran swen avek zot apre. So, annou swiv bann konsiny, parski sa bann konsiny, i pa akoz nou, nou anvi fer dominer, nou anvi fer isi, fer laba, me se pour permet tou dimoun, espesyalman bann lazans konsernen, fer zot travay avek plis lefikasite. E petet, letan mon pe reponn sa, mon ti ava kontan. Parey mon'n dir, anmezir ki nou koze, mon pou mazin bokou plis bann diferan group. Mon ti ava kontan remersye SFRSA, ki'n fer en travay ekstraordiner. E zot in monitor bokou bann landrwa e zot in zwe en rol enportan pour ede, pour rod bann dimoun ki'n perdi e anmenmtan osi pour met serten kontrol. Me apre, i osi annan en lot group dimoun, bann Seselwa ki'n trouv li lo zot, pour zot vin anmenn delo, pour zot vin anmenn en pti keksoz pour bann dimoun ki'n trouv zot dan sa bezwen. Alor, pour tou sa bann dimoun osi tou, nou anvi dir zot mersi bokou. E petet mon anvi dir, be, si ou non oubyen ou lorganizasyon pa ankor ganny nonmen, anmezir nou ale, I'm sure nou ava nonmen, e zot bann zournalis, remind mwan. Nou pran kestyon Alvina Today. Bonzour, Msye Prezidan. Msye Prezidan, eski CCCL pe pran responsabilite pour sa leksplozyon? E eski dan Bidze oubyen Disaster Relief Fund, nou annan ase funding pour deal ek sa kalamite flooding plis, oubyen nou pe bezwen rod led avek nou bann pei zanmi? Mersi. OK. I annan diferan keksoz la ki mon krwar lo sa kote legal pou bezwen ganny regarde. E mon pa ti ava kontan rantre dan sa kote legal. Parski, wi, tou sa bann biznes Providence, zot in set up zot biznes, e sa ki'n arive avek zot batiman in ganny koze par en leksplozyon. E sa leksplozyon in ariv kot CCCL dan son store eksplozif. E CCCL ti annan li sa responsabilite pour li fer sir ki son leksplozif i byen ganny garde. Alors, mon krwar ki pou dir, i pou definitivman annan bann largiman legal pour regarde lekel ki responsab e anmenmtan osi pour regarde si CCCL, ki son lasirans i dir, eski son lasirans i kouver bann third parties, parey nou pe dir, an ka si ou responsab pour en keksoz. Egzakteman parey letan nou pran en lasirans loto. En third party, pour ki si mwan mon fer en keksoz mal, mon tap ou lo semen, ki mwan, mon lasirans i ava kouver pour domaz ki ou gannyen, me selman non pa pour kouver domaz ki mwan mon gannyen, akoz mwan ki'n koz sa dimal. So, lo sa kote legal, mon plis ki sir pou annan en kantite largiman, e mon krwar ki pou dir, si ou demann mwan, parey ou'n demann mwan, mon krwar ki pou dir, i annan serten dimoun ki pou bezwen, oubyen lakonpannyen ki pou bezwen pran responsabilite. Ou dezyenm parti, sorry, mon, dan Bidze. OK, eski nou annan fon dan Bidze? Wi, ordinerman nou fer provizyon pour bann ka kot dezas i konsernen. E i annan en fon dan Bidze e parfwa, letan nou fer Bidze, nou osi annan en contingency fund. E sa contingency, se pour li kouver nenport keksoz ki unexpected. Ou konnen, ou pa'n ekspekte ki pou dir pou annan en problenm fungus. Alors, e sa problenm i arive, alors, ou kapab ale tir li dan contingency. En kouran gran i arive, en dezas, miray Au Cap i ganny kraze avek lanmer, ki alors, ankor enn fwa, ou kapab ale pour, so, toultan i annan serten provizyon, me selman anmenmtan, se la kot nou toultan ankouraz dimoun pour pran en lasirans. E mon'n kontan, letan mon'n vizit en fanmir Mount Simpson, ki letan mon'n koz avek Lizanne, enn mon zanmi, in dir avek mwan, demen i en konze piblik, me selman Lendi, Lendi i pe desann kot son lasirans pour li al fer en claim. Me tandis ki i osi annan bann lezot fanmir ki letan ou'n demann zot, e Bel Ombre mon'n demann en fanmir spesifikman, e li sa fanmir in dir avek mwan, konnen mon napa larzan pour mon pey lasirans. E lasirans li toultan koumsa. Ou trouv ou napa larzan pour pey en lasirans, eksepte letan kalamite i arive, akoz toultan ou dir, be, mon pa pou zis al pey sa lakonpannyen lasirans mwan. Mon pa ni pou fer aksidan. Mon pa ni pou fer kantite domaz. Eksepte ki letan i arive, e se la aprezan ou dir, si mon ti konnen, mon ti'n pey mon premium 1200 roupi, e sa premium 1200 roupi ti ava kouver sa domaz 15,000 roupi ki'n arive avek mon lakaz. Donk, me selman se la, ankor enn fwa, kot nou pe fer sa bann assessment, e gouvernman li, i pou vin lo kote bann dimoun ki'n pas dan sa bann kalamite. Nou pran kestyon avek Janessa, PU907. Bonzour, Msye Prezidan. Mon kestyon, ou'n tous en pti pe lo la, brefman. Me selman parey ou'n dir, nou konnen pour dir nou dan sezon lapli, nou pa kapab averti kwa ki kapab arive, me selman nou konnen menas i ankor la. Malgre i annan serten dimoun ki pe ed bann ki'n bezwen evakye, annan serten landrwa ki pe harbour, parey nou dir, bann dimoun ki bezwen evakye. Me eski lo kote nasyonal, nou pe mazin idantifye bann landrwa, an ka petet i ankor annan ki arive, bann lensidan, eski nou pare pour sa, malgre nou annan Bidze, Bidze kapab cater, Eski nou annan ase resours, akoz sa bann dimoun pa bezwen zis Harbour, zot bezwen lenz, manze e tou sa. Eski nou pe prevwar en pti pe, idantifye en pti pe plis landrwa, petet bann emergency homes e tou sa? Mersi. Ok, mersi bokou. Mon krwar ki sa pwen ki ou'n fer resorti i definitivman valab. Me selman mon ava dir ki se bann sitiasyon kot ou kapab prevwar pour en serten degre. E se pour sa rezon ki parey mon'n dir, ou annan ou en contingency kot ou kapab, letan i ariv en emergency, pour ou kapab al dan sa contingency. Me lo lot kote, enn bann keksoz ki donn mwan en pe lankourazman, se lefe ki e lo kote Bel Ombre, e lo kote Providence, apard enn de ka, tou bann lezot sitiasyon, se bann sitiasyon ki kapab ganny rezoud vitman. E alors, si en kestyon, parey Bel Ombre, laplipar ditan kot labou in antre dan lakaz, netwaye, petet en fridge in brile, en lot keksoz in brile, se bann keksoz ki ou kapab rantre e retourn ou lavi normal o pli vit posib. Tandis ki, kot i konsern en nouvo lakaz, i vin en pe parey letan dife i pran dan en lakaz kot ou pa ekspekte, me alors gouvernman i step in, i donn ou en landrwa tanporer pandan ki bann lezot demars i ganny fer. So, letan nou pou'n fer sa assessment, nou pou konnen egzakteman kote nou debout. E la nou ava konnen ki pou dir, be, bann dimoun ki pou bezwen sorti dan zot lakaz e build en nouvo lakaz, i pou kout tan. E alors, la nou ava kapab balanse, e gouvernman i ava kapab osi, par egzanp, dan serten lenstans, fasilit sa dimoun pour li ganny en loan avek HFC. So, i annan bann diferan model ki nou ava kapab swazir, e petet sa ki ou'n dir, i donn mwan sa loportinite pour mwan lans en lapel avek bann lenstitisyon finansyel. Pour mwan dir avek bann labank, pran konsiderasyon pour bann dimoun ki pe pas dan sa kalamite. E alors, konsider zot konman bann ka spesyal, e ki si demen zot bezwen fer en lakaz, pa bezwen sarz zot bann lentere ki o, me donn zot en konsesyon pour nou pou permet zot repran zot lavi. Mersi. Nou pran kestyon Clive, Télé Sesel. Msye Prezidan, nou konnen pour dir lo Praslin, i annan CCCL osi laba. Eski zot in fer evalyasyon gouvernman pour gete ki napa en lapse parey in annan isi kot kat container leksplozyon, kat container leksplozif in pete? E lo Praslin, La Digue osi, nou konnen pour dir de destinasyon touristik, konmsi ki bokou touris i ale. An se moman zot osi zot anba state of emergency, touris pe sey al lo la, sa pe kapab. Eski i annan posibilite ki nou petet elev sa sitiasyon lo kote sa de zil? Mersi. OK, mon vin lo sa pwen premye. Letan mon'n mazin state of emergency, mon pa'n mazin li konman Praslin, La Digue, Curieuse, Aldabra, whatever. Mon'n plito mazin Mahé. E si ou pe dir avek mwan ki konmsi bann touris pe ganny en pe problenm lo La Digue ek lo Praslin, mon ava take it up straight away pour mwan fer sir ki en mesaz, e petet la mon ava deza dir avek Jonathan, kontakte lapolis e dir avek zot ki sa state of emergency i aplik pour Mahé, prensipal, pour Mahé, e non pa pour Praslin avek La Digue. E les nou bann viziter lo Praslin avek La Digue enjoy. E se pour sa rezon osi tou nou'n dir ki bann dimoun ki pe vwayaze, bomaten nou'n fer bann provizyon pour ki bann dimoun ki pe travel, zot kapab pase pour zot ale, e bann dimoun ki pe osi rantre dan pei, zot kapab osi pase. Mon krwar ki sa ki enportan, se pour nou mazinen ki pour dir la, i annan en sitiasyon e nou bezwen pran sa sitiasyon an men. Me ou'n lev en pwen tre enportan, ofet ki ti'n pas mon lespri, ki pour dir wi, CCCL avek UCPS, i annan leksplozif lo Praslin. E alors, definitivman, dan nou dan nou assessment e dan sa travay ki mon'n dir nou pou fer oparavan, nou pou osi enkli Praslin dan nou checklist. Mersi. Michelle Murray, SBC. Prezidan, mon a zis repran premye kestyon ki mon'n demande, e ou larepons sete ki UCPS ek CCCL en pe antete an term gidans ki annan konsern lo fason zot pe store sa bann leksplozif. Mon kestyon alor, se akoz sa de lakonpannyen in lese pour zot reste antete, e vwala konsekans ki nou war nou dan ka CCCL, akoz in leka ki'n kapab reste antete, e vwala ki sa keksoz in arive. E pour relye sa osi, ki mannyer ou rekonsilye sa avek rol ki lotorite i annan pour sirvey sa bann lakonpannyen, sirtou anba lalwa, koriz mwan, mon mazinen lapolis i annan en rol pour letan leksplozif i ariv dan pei, mannyer i ganny transporte, mannyer leksplozif i ganny detri, la ou pe dir ki UCPS i annan leksplozif ki'n expire. So, savedir kwa ki zot pe war ki'n al mal an term sirveyans sa bann lakonpannyen? E mon relye sa osi an term bann lezot storage fuel ki annan dan zanmirant lavil, eski sa i en pwen konsern osi an term plan dirzans gouvernman? Mersi. Konnen Michelle, i annan en kantite keksoz ki en danze toulezour ki nou fer fas avek. Me selman ou konnen, pour servi sa mo antete ankor, nou natir imen li menm li antete. E nou tou nou konnen, par egzanp, letan ti annan sa dife kot SPTC bus depot, Latanier Road, nou ti war ki mannyer fire brigade ti'n kapab ganny wiped out. Nou tou nou'n war ki mannyer lo por ti kapab en danze. E tou bann rapor ti montre ki mannyer i annan en danze. Letan nou regard Ile du Port, i annan en petrol station, vizavi sa petrol station, i annan en lekol pour bann zanfan. E vizavi sa petrol station, i osi annan en landrwa kot pe ganny lwe pour gard serten nou bann archives. So, i annan en kantite danze. E si en dife i pran, nou pou dan problenm. Donk, baze lo la, mwan mon krwar ki nou bezwen mont nou zwe lo en lot nivo. Nou bezwen mont nou zwe lo en lot nivo. E petet parfwa, bann diferan lakonpannyen, zot kapab zwe gro lebra akoz zot rol ki zot zwe. La, par egzanp, la, nou pou annan en problenm, amwen ki sa nouvo stok dinamit ki CCCL i annan pe vini, i rantre dan pei, pour zot kapab kas ros pour fer makadanm, pour fer lapousyer ros, pour fer isi, pour lendistri konstriksyon. Sansan, nou pou trouv pri monte, akoz pou annan zis en lakonpannyen ki ava pe prodwi, napa konpetisyon, pri kapab monte, e donk, i annan en pti git dan private sector, i annan en pti git sa bargaining ki pase. E alors, parfwa, malerezman, bann lotorite, zot soumet avek sa kalite bargaining. Me sa ki mon pe dir ozordi, se ki lo sa kote eksplozif, lo sa kote eksplozif, bann ki annan lotorite pour fer sir ki son transportasyon, stokaz, lizaz i ganny fer anba serten standar, ki sa bann standar i ganny swiv, e ki imedyatman, imedyatman, sa lot lakonpannyen ki annan eksplozif dan pei, en vizit i ganny fer, en vizit i ganny fer, e desizyon konkret i ganny pran an relasyon avek sa bann eksplozif ki'n ekspire. Se sa ki mon pe dir. Konnen parfwa letan ou pas dan en leksperyans, ou aprann en leson. E Sesel in aprann en leson ozordi. E En leson ki nou ti'n devret aprann lontan, me nou pa'n fer li. Me in ariv ozordi. Alors, annou tir tou bann keksoz pratik lo ki mannyer pour nou kapab protez nou menm, protez biznes, protez nou lekonomi. Akoz sa ki'n arive la, pe demande ki pou arive ek nou lekonomi, parski nou pa konnen. Me selman en keksoz ki mon asire, ki pou anmenn nou en pti git an aryer, Lendi, pa pou kapab al PNG. Akoz homemakers i dan en sitiasyon pa bon. Labank ABSA, pa pou kapab al labank ABSA. I annan en kantite bann biznes laba ki pa pou kapab operate Lendi. E nou pa konnen kan zot pou operate. Mon espere ki pou dir zot ava pran li dan en fason vit pour zot fer li, me selman nou pa konnen. Parski la, mon pe zis fer sa lot legzanp. Nou'n war bann vitrin in kraze. Me sa ki nou pa konnen, se ki'n arive dan store bann lakonpanni ki enport vit. Zot bezwen al rod sa. Eski tou sa bann vit ki dan sa bann stokaz, eski zot in brile zot osi? Eski zot in kraze plito zot osi? Nou pran kestyon sorti kot Denise Today. Msye Prezidan, zisteman, ou'n mansyonn en landrwa ki en konsern bokou pour dimoun ziska ozordi, sa stasyon petrol ki zis obor sa lekol Perseverance. Dimoun in koze, kantite medya in koz lo la, me selman nou'n war pour dir still sa Shell in ganny konstri e ankor fonksyon ziska ozordi. Eski la ki nou'n aprann en leson parey ou'n dir ozordi, eski nou pou al reget petet sa stasyon petrol? Si fodre tir li, nou tir li, ki en lot kalamite pa tap nou pei. E nou konnen pour dir i annan osi bann lakaz dan Bel Ombre, nou'n tann bann dimoun pe dir ki en pe letan zot pe dir i annan ros ki menasan, i danzere par lao lakaz, petet si serten keksoz ti'n ganny fer, Dorothy ozordi pa ti pou'n perdi son lavi ek son pti zanfan. Eski i annan en tim ki pou mont lo teren la ozordi pour al fer en assessment pour war, pour dir la i en danze, annou adres sitiasyon, akoz maler pa averti, ki petet mon ava dir nou pa ava anmenn latizann apre lanmor. Dakor. Dakor, Denise. Sa ki ou pe dir i fer sans total, e la mon kapab dir avek ou ki nou ladministrasyon i deza dan en dyalog avek sa lekol pour nou bouz sa lekol e pou al annan en exchange, e byento mon espere ki sa i ava kapab formalize pour ki nou pa ava annan en lekol vizavi, en lekol zanfan, pti zanfan, vizavi sa stasyon petrol. So sa pe ganny fer. Lo lot kote, sa danze, wi, ofet, la mon kapab dir avek ou, i annan plizyer letid ki nou pou fer byento. Sa i enkli lo kote lanvironnman. Lo kote lanvironnman i enportan, me osi pour regard sa bann diferan danze. E dan lepase, nou'n osi pas dan bann diferan leksperyans kot dimoun in perdi lavi atraver sa bann glisman teren, atraver bann ros anler Maldiv, mon konnen in ariv sa kot lakaz in kraze. E i vre ki nou pa kapab prevwar partou kote, me selman ti pou bon pour nou kapab fer sa bann assessment. Me selman la ankor enn fwa, konnen, nou bann dimoun pou servi sa mo ankor, antete. Vista Bay, Vista Domar. Vista Domar, bann letid in ganny fer ki pou dir i lo en fault line e ki i annan dimoun ki'n fer lakaz, apre lakaz in crack, in fer en dezyenm lakaz, e la dezyenm lakaz tou i crack. E letan ou sey koz avek zot, dir avek ou, "A non, napa nanryen ki pou arive, napa," tou bann diferan keksoz. Nou tant pour nou konman imen, esey nou lasans toultan. E sa ki pou arive la, Wi, nou pou bezwen fer sa bann diferan letid, parski mon konnen ou osi tou ou'n pase, e ozordi, letan nou pase, nou kapab konmans depi letan nou pe al Beau Vallon, obor kot lanbasad Larisi, nou regard lo Montanny St Louis, nou war in annan en gran glisman teren. Letan nou al Ligniol kot Dorothy, in annan en gran glisman teren. Letan nou Bel Ombre li menm li, nou regard ankor dan montanny, nou war en gran glisman teren. Letan nou Bobel, nou war ankor enn fwa en gran glisman teren. So, tousala se bann keksoz ki nou bezwen fer. E malerezman la mon pou osi dir, ou nonm Dorothy, be Hyacinthe osi tou. Kot Hyacinthe, kot sa larivyer ki'n kree, ki'n vin, letan ou regard par deryer lo montanny, in annan en gran glisman teren. E bann dimoun dan sa area pe dir avek ou ki sa glisman teren in annan en gran rol pou zwe, non selman dan lanmor Hyacinthe, me osi dan sa bann dega ki'n arive dan sa zone. So, i annan bokou bann leson ki nou bezwen aprann dan sa ki'n arive. E sa bann leson, annou pa zis aprann zot, me annou fer en keksoz pour nou kapab sanz sa sitiasyon. Nou pran kestyon sorti kot Michelle Murray. Prezidan, Providence i en landrwa kot i annan bokou biznes. Ki bann mezir imedyat ki gouvernman pe pran pour siport sa bann biznes, si i annan keksoz zot pe mazin fer, an term akse ki bann dimoun ki annan biznes dan sa zanmirant, kan zot pou kapab ganny akse avek sa landrwa, akoz i annan ki zot, par egzanp, landrwa in vit in grennen, i annan materyo, i annan prodwi andan, kan zot pou ganny akse. Me selman, ki kalite sipor ki gouvernman pe mazin donn sa bann biznes dan sa landrwa ki'n perdi landrwa, perdi biznes, an fen de kont? E apre, an relasyon avek sa size CCCL, eski ou kapab konfirmen ki dan sa container ti annan zis leksplozif, oubyen eski zot in ganny okenn soupson ki annan okenn lezot keksoz dan sa container ki ti'n ganny store, oubyen ti zis leksplozif? OK. Premyerman, si ti annan lezot keksoz, mon krwar ki sa i ava ganny sorti dan lenvestigasyon, parski an menm tan osi, tou sa bann leksplozif, se pour sa rezon zot vin dan zot containers, e aprezan zot ganny tire dan zot containers, e lo zot bill of entry, i devret annan sa record. Me selman ki mannyer mon'n war CCCL, i posib ki ni record kot zot pou napa, me selman kot Customs i ava annan en kopi. So, pour le moman la, mon pa kapab dir si i annan lezot keksoz dan sa bann container. Me lafason ki, e lenvestigasyon, parey mon pe dir, i ava montre sa. Me i enteresan pour ekout, I'm sure zot in fer bann interviews avek bann dimoun ki'n eksplike ki mannyer sa leksplozyon in konmanse. Konmsi ki'n konmans dousman, konmsi de trwa, de trwa, pap, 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 e apre sa, bang! Konmsi egzakteman kwa ki'n arive. E ki i kler ki pou dir sa ki'n arive dan en container, apre sa in afekte sa trwa lezot container. So, tousala bann keksoz ki lenvestigasyon i ava montre, e byensir, sa lensidan la, i pe ganny trete konman en lenvestigasyon kriminel. OK? E parey, I'm sure zot in war, tou nou bann CID laba pe pran tou bann lenformasyon e sa bann kalite lenvestigasyon i en criminal investigation. Ou ale, ou ale, ziska ki petet ou tonm lo en konklizyon ki pou dir, non, i pa isi, i pa laba, me selman pou napa okenn ros ki nou pa pou devire. Zoli tradiksyon, no stones left unturned. OK? Ki pour nou fer sir ki nou ariv o fon sa sitiasyon. Dezyenmman, lo kote sipor, la mon kapab dir avek ou ki pou dir, pandan ki nou pe koze la, i annan travay ki pe ganny fer Providence. E Parmi bann travay ki pe ganny fer, se zisteman pour anmenn bann boards, bann plywood, pour konmans board en pe sa bann biznes pour ki vol pa arive. E les mwan kondann en keksoz ki'n arive depi bomaten. I annan serten dimoun ki letan bann dimoun ti lopital ki'n rantre dan zot lakaz pour vole. So, kisisa sa? Seselwa, annou konport nou. E alors nou pe deza pran sa bann mezir, e an menm tan osi tou, i annan sa akse kot pour nou les bann businessmen vin dan zot landrwa travay, vin dan zot kot zot biznes i ete, pour zot war egzakteman ki mannyer sitiasyon i ete. Parski i posib ki zot konn, well, zot konn zot landrwa pli byen, i posib ki letan zot pou war lafason ki zot laboutik nepli annan vit, ensidswit, kekfwa zot ava dir, be, get sa, fodre mon tenny tel keksoz, tel lot keksoz, akoz pangar i kapab annan en lot danze. So, sa dyalog pe go on, e la mon kapab dir avek ou ki lefe ki Minis Devika, ki li ki annan responsabilite industrial estate, i pa dan pei, se Designated Minister Ferrari ki pe liaise avek bann biznes pour zot kapab ganny akse avek zot landrwa. Well, plan sipor, nou ava reflesir lo la. Nou ava reflesir lo la, parey mon pe dir, tou bann biznes i sipoze annan en lasirans. Alors, kekfwa gouvernman li menm li, i pa ava bezwen vin devan pour donn sa sipor, parski zot lasirans i ava kouver. Me selman, sa dyalog i ongoing, e kot nou kapab donn en sipor, parski nou bezwen siport the private sector, parski apre tou, se sa ki nou ranmase avek the private sector ki fer gouvernman annan en bidze pour li kapab fer bann depans. So, i en partnership, e mon espere ki pou dir, sa i ava ganny montre ki en partnership ki for, e nou ava kapab fini avek sa sitiasyon ki la devan nou ozordi o pli vit posib. Nou annan en kestyon kot Janessa. Ok, Prezidan, mon kestyon i annan pour fer avek bann diferan lazans, sirtou ki lo kote nasyonal. Bokou bann lensidan ki'n arive i montre ki nou merit en pti pe pli proaktiv, mon krwar i swiv en pti pe kestyon mon koleg Denise, ki nou merit adopte en latitid en pti pe pli proaktiv. Tou bann lendikasyon i montre ki nou merit pli proaktiv e bann risk assessment ki zot fer, petet i merit en pti pe pli efektiv, oubyen dan landrwa ki vreman neseser pour fer en risk assessment. E par egzanp, nou'n vwar la, i annan serten bann landrwa ki rezidansyel, ki dimoun i reste. E menm bomaten, letan mon ti pe regard lo televizyon, en madanm ki dir ou letan sa lensidan in arive, i pa'n war personn, personn pa kontakte li, i pa konnen kote pour ale, ki pour fer. So petet letan zot pe fer sa bann legzersis osi tou, zis parey letan nou fer legzersis, si i annan tsunami, ki nou merit fer tou sa, ki bann dimoun osi tou ki reste dan bann landrwa ki a o risk, zot konnen kwa egzakteman ki formalite pour swiv, ki zot merit fer, kote pour ale, ki mon kapab call, e non pa zis letan i annan dife, i annan assembly point, nou konnen kote pour ale, oubyen nou konnen pour dir nou merit call DA, me ki letan nou fer bann assessment ek bann legzersis, nou enkli lamas, dimoun i konnen dan diferan sitiasyon ki nou sipoze fer, e non nou pa pe taye, pa konnen ki pour fer. Petet en pti komanter. Non, mon kontan, I mean, sa ki ou'n dir, 100% korek. E mon krwar ki pour dir sak endividi i devret pran sa konman son responsabilite. E mon sir ki nou tou, ki tou dimoun ki annan en serten sans responsabilite, swa ozordi dan son mobile, oubyen lontan dan son pti diary, i ti annan bann nimero enportan pour ou call an ka i ariv en problenm. Me selman ou konnen ki arive? E la ankor enn fwa, kot i vin sa ledikasyon. Si ou demande konbyen paran ki konn nimero lekol kot son zanfan i ete? Konbyen paran ki'n donn son nimero telefonn an ka i ariv en keksoz avek son zanfan dan lekol? So, i annan en kantite keksoz ki i pa zis lo en kote, me i lo de kote. E petet sa i en lot keksoz ki nou bezwen fer pour nou anmenn devan sa lespri ledikasyon. Ki pou dir, si mon bezwen telefonn en lanbilans, mon pa telefonn 999, me mon telefonn 151. Se bann keksoz parey, e petet nou bezwen fer sa en pe plis, e se la kot mon osi krwar ki pou dir bann medya i devret ed sa pep pour li al dan sa direksyon. E petet osi, letan nou fer bann legzersis, nou toultan petet focus en pti pe lo bann parey dife, tsunami, bann ki nou konnen, me la ozordi nou vwar pour dir i annan serten danze ki egziste Sesel ki petet nou pa ti pe neseserman prevwar. Kanmenm, petet lotorite i konnen pour dir i egziste, i kapab en danze, me nou, konman lamas, nou pa neseserman prevwar tou sa. Wi, e egzakteman, se pour sa rezon ki nou bezwen annan en lalis nimero ki nou konsider konman nimero esansyel. E parfwa, i pa neseserman ki ou nimero esansyel i 151 oubyen 999, me i posib ki ou nimero pli esansyel se nimero Clive, oubyen nimero Denise, oubyen nimero Michel. So, nou bezwen kapab annan sa bann diferan nimero, parski si dan lakour ou tonm malad, e petet i annan en dokter ki pe swiv ou, petet ou al kot dokter prive, be si ou pa dir ou zanfan, oubyen ou zanfan i konnen ki pou dir, be ou annan ou pti liv la. Mwan, mon rapel, mon manman ti annan son pti liv. Manman ti annan bann nimero enportan e mon ti per parfwa sa bann nimero akoz konmsi ti war ki pou dir, si telefonn sa bann nimero, mon riske al dan problenm, espesyalman letan ou war nimero ou class teacher. Konmsi ou dir, be ou pa kapab fer nanryen laba akoz i pou kapab call. So, yes, mon dakor antyerman, me akoz, ankor enn fwa, nou pa servi sa lokazyon, servi sa maler. Parey nou dir, every cloud has a silver lining. I annan keksoz nwar ki'n arive ozordi. Be dan sa keksoz nwar ki'n arive, annou rod sa silver lining pour nou kapab regarde ki keksoz pozitiv ki nou kapab tire ladan, e sa keksoz pozitiv i ava ed nou konman bann endividi, me i ava osi ed nou fanmir, i ava osi ed nou kominote. Annan lo fridge en lalis bann nimero esansyel. Si i ariv en nenport maler, Marine Police, Coast Guard, kekfwa nou pa konsider li konman en nimero enportan, eksepte ki letan en dimoun in al lapes, i pa pe retournen, aprezan ou dir, be lekel ki mon bezwen call? Kekfwa mon bezwen call Coast Guard, be ki nimero Coast Guard pour mon kapab al pli vit posib? Annou sey fer sa pour nou kapab avans devan, mon krwar. Pour rezon konstrent letan, nou pou pran nou trwa dernyen kestyon pour nou konferans de pres pour ozordi. Mon donn laparol Clive. Msye Prezidan, mon retourn lo en komanter ki ou'n fer pli boner ler ou ti pe fer ou bann vizit dan granmaten, ou'n ganny sans al kot English River laba e ou'n vwar bann Endyen ki ti'n ganny dimal. E zisteman sa size dan zone endistriyel, konman en landrwa rezidansyel, mon konnen pour dir i annan plizyer koze lo la, e ou'n mansyonnen ki si sa lensidan ti'n arive dan en letan lizour kot ti annan sirkilasyon, ti pou annan lanmor, ti pou annan en pti pe pli grav ki i ete la. Malerezman, erezman plito, in ariv dan lannwit kot vreman ti napa gran mouvman, me selman toudmenm i annan dimoun ki'n reste laba, i annan dimoun ki pe reste laba, bann travayer etranze. Petet a sa pwen la, gouvernman, ki i pe al fer, ouswa ki i pe konmans mazin fer pour tir sa bann dimoun laba, evakye zot, rod en lot landrwa, parey ou'n dir, lanmenm la obor i annan en lot ankor ki i stok eksplosiv. Alor, sa petet ki demars, ouswa ki refleksyon ki gouvernman pe fer an se moman la, sirtou lo kote sa landrwa, konman en landrwa ki, menm si mon pa krwar i permet, me selman i en landrwa rezidansyel osi. Yes, Clive, mon kestyon ki mon poze, nou apel Providence en industrial estate. Kestyon se, eski i en industrial estate? Mon krwar pa mwan. Mon war lekol. Eski ou annan en lekol dan en industrial estate? Mon war farmasi, mon war en kantite, nou tou nou war sa. I menm annan bann, i annan supermarket. Kekfwa, ou a kapab dir, be, OK, industrial estate, dimoun pa pou ganny sans pour li al laba, alors ou bezwen serten keksoz. Me selman mwan, mon plito krwar ki pou dir sa ki nou apel the industrial estate in ganny servi pour bokou lezot rezon, eksepte pour industry. E se pour sa rezon ki in osi vin en residential estate. Mon bomaten, letan mon'n vizite, mon'n reste ebete pour war lakantite travayer ki ti lo semen. E ofet, sa i enn bann desizyon ki lapolis ti pran pour fer lapolis dir avek sa bann dimoun sorti e al dan zot landrwa kot zot reste. Parski zot ti en pe partou e nou pa konnen ki ti kapab arive. So, yes, it is a residential estate. Be ou konnen ki arive? E la ankor enn fwa, si demen nou vini nou dir it's gonna be a strict industrial estate. Konnen ki pou arive? Byento ou pou war en pti raportaz pou dir la, i la, i pa kontan biznes, sa biznes li i bezwen son travayer pour li debrouye, nou pou ganny en pti trou la pour li met son travayer, la aprezan pe vin pini sa dimoun pour li al laba, pour li pey sepa ki gran larzan. Me selman, parey zot konn mwan, mon koz fran, pour Sesel kapab bouz devan, i pou bezwen ariv sa pwen kot nou vin serye nou tou. Kot nou travay, kot en industrial estate i vin en industrial estate, kot en lopital i vin en landrwa kot dimoun i vin resevwar gerizon e non pa vin en landrwa kot ou vin bwar avek ou zanmi, nou pou bezwen al dan sa direksyon. E se sa ki pou fer nou vin en pep solid, en pep mir. E se sa ki pou fer nou ganny sa respe ki nou merite. So petet enn bann desizyon ki nou bezwen pran, se relasyon avek sa industrial estate pour nou fer sir ki vin en industrial estate e non pa en shopping centre e non pa lezot keksoz eksepte pour sa enn ki devret ete. Nou pran kestyon sorti kot Alvina Today. Msye Prezidan, mon annan de trwa inquiries ki pe antre konsernan Pet Haven ek SSPCA. Zot pa pe ganny drwa antre pour zot al get zot bann zannimo. Zot pe gete si, i paret mwan i annan en miscommunication kot enn pe dir zot zot kapab antre, me ler zot arive zot pa pe kapab antre, e definitivman zot pa pe kapab esper ziska Lendi pour zot al get zot bann zannimo, silvouple. E mon kestyon i konbyen zour ki nou pou reste anba state of emergency, vi ki Sanmdi i en normal working day for most, avek en pti propozisyon ki'n antre ki pour ouver bann community centres ki bann dimoun i kapab vin donate bann keksoz pour bann fanmir ki an bezwen. Mersi. OK. OK, very good. E mon dakor antyerman avek sa propozisyon ki ou'n gannyen. I mean, en zannimo i bezwen ganny, en zannimo pa, i bezwen manze toulezour, parey nou. Alors, sa i en lot size ki petet mon demann Jonathan pour koz avek Komisyoner Lapolis pour fer sir ki sa de lorganizasyon ki swanny zannimo ki lo, ankor enn fwa, kote i ete? Industrial estate. OK? Swanny zannimo, anmas zannimo, industrial estate, ki lendistri ki zot ladan? So, avek tou respe ki mon annan, byensir, parey mon pe dir, nou bezwen pran swen avek sa bann zannimo, tret zot dan en fason humane and everything else, me selman, eski se laba kot zot ti devret ete? E pa bliye ki pour dir letan ti annan dife lo landfill, nou ti annan en gran traka parski ti annan posibilite ki bann zannimo i ganny brile. Apre sa, sa pwen konsernan, ou annan de lezot pwen, community centre, konman en landrwa kot bann dimoun i kapab anmenn zot donasyon. Mon ava take sa up avek Minis Hoareau imedyatman pour mwan dir avek li organiz en keksoz so that the Ministry of Local Government i ava kapab met en lanons. Apre sa, ou ti annan en lot pwen. Yes, state of emergency nou'n met li pour ozordi. Pour ozordi selman, pour nou kapab met bann keksoz an ord. Me selman, byensir, spesyalman an relasyon avek Providence, kot i pou annan plis sekirite demen, apredmen e dan bann zour ki pe vini. So sa nou pou ekspekte. E la mon ava deza dir avek Seselwa ki i pou annan prezans militer dan sa area. Alor, si zot war solda laba, konnen ki pou dir nou pe senpleman pran bann prekosyon pour nou siport lapolis e pour nou pou protez biznes bann diferan dimoun. Nou pran nou dernyen kestyon, sorti kot Denise Today. Msye Prezidan, zisteman, ou'n mansyonn dife lo landfill, ler ti annan sa gro dife, ou ti fer refleksyon. Eski pa in ler pour nou gete si landfill kot i ete la, i sipoze la, akoz i koz en danze pour nou airport? Petet mon ava demann ou, ki zistans zot in arive? E zisteman, ti annan konsern osi konsernan bann travayer konstriksyon ki ti pe reste lo sa, dan sa industrial estate. E sa osi ti annan en langazman ki ti pe ganny adrese deswit pour retir sa bann dimoun. E nou'n vwar, en an petet in pase, sa bann dimoun i ankor la. Parey ou pe dir, in ler pour nou vin en pti pe pli serye. Petet nou annan lalwa, me selman nou lalwa parfwa i pa morde. Eski pa ler pour nou donn sa lalwa petet en pe ledan pour li mord en pe plis, pour montre dimoun pour dir sa gouvernman i serye? OK, good. Lo size landfill, parey ou pou war, ozordi i annan en management landfill ki bokou pli an ord. E la mon ava dir, letan ou pe vwayaze sorti Praslin, spesyalman akoz ti avyon i pas pli ba, letan ou regard landfill, ou war ki pou dir i annan son management i lo en lot nivo. E la mon felisit LWMA pour sa. Me an menm tan, avek sa ki nou annan dan nou plan, se pour nou, e i annan plizyer dyalog ki pe pran plas la, pour nou rantre dan bann proze waste to energy. So, i posib ki sa landfill, sa bann waste ki annan laba, nou ava rod fason pour nou turn them into energy, e sa i ava rantre lo nou grid, e i ava ede, espesyalman la petet ki nou dan COP28, tousala se bann deba ki pe arive, lo ki mannyer nou pa zis fer grandi bann landfill, me nou rode ki mannyer nou kapab servi zot byen. E mon ava petet zis azoute osi, ki pou dir, depi sa gro dife, in annan enn de bann lezot dife. Me because of the management, in kapab ganny contained. E i pa'n spread zis konman en gran dife. Alors, i annan travay spesifik ki pe ganny fer. Residential, wi, mon kapab dir avek ou ki pou dir, i annan en travay ki pe deza ganny fer, e i annan serten biznes e serten endividi ki'n osi ganny aprose pou dir zot pe mal servi sa landrwa e ki pa sipoze residential. So, i annan serten keksoz ki pe osi ganny fer. Ti annan en trwazyenm? Wi, wi, lalwa ledan. Ledan, ledan, bann gro dan. Canines. Be selman letan, ou konnen mon kontan sa zafer, nou met ledan. Apre mon ganny bate. Apre zot ganny dir mon dominer, mon isi, mon laba. Me selman, nou riy en pti git, byensir nou bezwen riye. Me selman mon anvi zis dir ki, wi, nou pou lev nivo pli o, e nou anvi ki dimoun, letan nou lev nivo pli o, dimoun i osi pran konesans ki pou dir zot osi tou, zot annan en responsabilite vizavi sa. Mersi, Prezidan. E parey mon ti'n dir oparavan, sa ti nou dernyen kestyon pour nou konferans de pres pour ozordi. Msye Prezidan, mon pa konnen si ou ti anvi dir en dernyen mo avan nou rann lantenn SBC. OK, mon ava dir en dernyen mo tre kourt. Mon ti ava kontan, premyerman, remersye zot, medya. Mon vreman apresye bann kestyon ki zot in demande, parski zot in, atraver zot bann kestyon, zot in ed mwan pour elabor lo sa sitiasyon kot nou ladan. So, mersi bokou pour zot bann kestyon. Dezyenmman, ankor enn fwa, en mesaz remersiman pour tou bann dimoun ki, depi yer swar, pa ankor tro ganny somey e ki zot ankor annan lenerzi. Bokou bann dimoun ki ankor pe mars lo adrenaline. Alors, pour tou sa bann diferan lazans, tou bann diferan volonter, nenport kwa ki zot fer, mon anvi dir avek zot ki Leta Seselwa i vreman apresye sa. Mon dernyen pwen, se, ankor enn fwa, mon priye ki sa sitiasyon i ava pase e ki lapli, nou ava ganny sa lagras, lapli pa ava afekte nou, me ki an menm tan osi bann plan ki nou annan la, imedyatman pour nou tackle enn de sa bann issues, nou ava kapab fer li. Me dernyerman, mon anvi partaz avek zot, ki petet ziska prezan mon pa'n partaz avek zot, ki mwan personnelman, mon dan en sitiasyon gran latristes. Dorothy, mon kouzin. Dorothy, mon kouzin, son pti zanfan i mon fanmir. Yacinthe i en dimoun ki tre pre avek mwan. Mon ki ti beni son maryaz. E apre mon ki ti fer lanterman son msye. E probableman mon ki pou fer son lanterman. Alors, mon anvi dir avek zot ki ozordi mon osi tou mon tre atriste akoz mon'n perdi trwa dimoun ki pre avek mwan. E mon remersye zot tou pour ki'n anvoy mwan serten mesaz sipor, parski nou tou nou bezwen li konman imen, ou konnen, nou disan ki roul dan nou lavenn e nou annan en leker imen. Alors, mersi bokou e mon konnen i pa pou bann zour fasil pour fanmir tou sa bann dimoun. E alors, konman en pep, annou reste ini e annou fer fas avek sa kalamite ki nou'n fer fas avek e annou montre ki pou dir nou osi annan rezilyans pour nou kapab fer fas avek demen menm pli for. Mersi bokou. Mersi Prezidan e mersi nou bann zournalis e pour ki'n swiv avek nou isi State House, mersi bokou e mon swet zot en bonn kontinyasyon pour lazournen. Mersi.